Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa viv ncaus sawv daws, hnub no kuv yog niam tsev Ntxheb Yaj los yog niam Vaj Vwj. Kuv yuav hais ib zaj dab neeg los yog neej neeg nyob rau tso rau saum huab saum cua rau peb sawv daws mloog ua ke. Zaj neej neeg no kuv nyuam qhuav hais tshiab tshiab zaum no xwb, kuv yeej tsis tau hais dua ib zaug kiag. Kuv hais zoo li cas los sawv daws lam nrog kuv mloog ua ke, lam txhawb nqa kuv Ntxheb Yaj niam tsev Vaj Vwj thiab. Kuv hais txog xyoo 1983, thaum ntawd kuv tab tom ua ib tug ntxhais hluas nkauj, nyuam qhuav hlob hlo, nyuam qhuav nto me nyuam hluas nkauj xwb, mas peb muaj ob peb leeg viv ncaus ua ke. Cov viv ncaus kwv tij thiab cov tis nyab cov nus cov ntxhais, peb sawv daws ua ke mas peb yeej muaj ib tug es hu ua Mim Yaj, ib tug hu ua Seev Yaj, ib tug hu ua Xis Yaj, ib tug hu ua Pov Mim Yaj, ib tug hu ua Zuag Yaj. Peb cov no ces ua ke tshaj plaws li. Koj yeej tsis tseg tsis tau kuv ib chim, kuv yeej tseg tsis tau koj ib tsam li. Mus ua teb los yeej mus ua koj li ib hnub, ua kuv li ib hnub. Pw ua ke los yeej pw koj lub tsev ib hmos, pw kuv lub tsev ib hmos li no xwb. Ces xyoo 1983 ntawd ces txawm muaj ib tug viv ncaus kiag yog es peb cov mus khub ntawd, ces nws hu ua Zuag Yaj no. Ces peb ua ua ke lauj, peb ua ua ke ces nws loj tiav nkauj lawm, ho peb cov li ces kuv tus no kiag ces kuv tsis tshua tau tiav nkauj pes tsawg. Ho kuv cov mus khub ntawd ces kuj yog tiav nkauj tag huv tib si li lawm. Ces xyoo ntawd ces nws txawm tham tau ib tug hluas nraug, kuj nyob kev deb tuaj thiab. Thaum ntawd tsis muaj tsheb, thaum ntawd koj mus qhov twg los yeej muab yus ob txhais ko taw coj los ua tsheb tsuj mus xwb. Ces tuaj ntawm tus hluas nraug ntawd lub zos tuaj rau ntawm peb lub zos, ces nws kuj yog tuaj li yuav luag ib hnub kev thiab. Nws yeej tuaj li yuav luag ib hnub kev thiab. Ces nws tus hluas nraug ntawd yog xeem Hmoob Hawj, hu ua Txooj Muas Hawj no, ziag no los nws yeej tseem nyob quj qees li. Nws kuj tseem ua tau noj tau haus ib yam li thiab. Mas nws txawm tuaj tham tau es tus Zuag Yaj no. Ces tus Zuag Yaj no niam thiab txiv no ces nws hu ua Faiv Yias no. Ces nws txawm tuaj tham tau tus Zuag no lauj, ces tus Zuag no txawm muaj me nyuam. Txawm muaj me nyuam ces tus me nyuam twb muaj 8 hli hauv lub plab lawm. Ces twb hais lawv tus hluas nraug Txooj Muas Hawj no twb tuaj kho tag, kho niam kho txiv kho tus ntxhais no tag. Ces peb yeej sib raug zoo heev, ces tam sim nws tus me nyuam muaj 8 hli ntawd, ces nws txawm mob mob lauj, nws txawm mob mob ua ua npaws, ces ib hnub ib tug npaws, ib hmos ib tug npaws loj loj. Ces tam sim ntawd ntag ces ib tug me nyuam Hmoob Hawj thiab me nyuam ntxhais Hmoob Hawj muaj nyog li uas 3 lub xyoo ho tuag rau hauv peb lub zos ntawd thiab. Ces lawv tuaj thov kuv mus ua niam ua mov nyob hauv lawv lub zos ntawd thiab. Ces no hmo ntawd ces muab lawv tus me nyuam ntawd faus tag, ces tam sim ntawd ces nplej siav siav, nplej siav siav daj rhwb rhuv xwb, teb yeeb los thaum ntawd tseem ua ua teb yeeb, teb yeeb ua ntau li ntau thiab. Ces kuv yuav rawm los mus hlais nplej, ces kuv ho yuav rawm los mus txawv yeeb thiab. No ces kuv ib niag niam laus hu ua Pov Mim no thiab. Ces wb txawm los mus, ces hmo ntawd ces kuv txawm hais tias kuv txawm mus xyuas nws, khiav khiav mus xyuas nws zoj ib pliag. Ces thaum no ces nws twb ua ua no heev, ces nws tus me nyuam twb nchuav lawm, twb nchuav tau ib tug me nyuam tub dawb paug. muaj cag siab ntshua, twb es nyob li ob xuab moos thiab. Ces hmo ntawd muab lawv tus me nyuam pov tseg tag ces kuv yuav los mus tsev. Ces kuv thiaj li khiav khiav los mus xyuas nws ib pliag, kuv hais nws hais tias, ua cas koj yuav mob heev luaj es cas tseem nchuav koj tus me nyuam lawm thiab? No ces nws hais tias, phauj, kuv tsis paub hais li lawm, es chim kuv siab tshaj plaws li. No ces kuv hais tias, txhob chim, kav tsij noj mov tiag rau nawb, nplej los siav siav zoo hlais lawm thiab, ces kuv yuav mus hlais nplej, es nim no koj nyob no ces koj noj mov tiag rau nawb no. Ces nws kuj hais tias, ua li os, es koj mus hlais nplej tsuag tsuag es koj los, kuv nco nco koj li os no rau kuv thiab. Ces kuv txawm hais tias, ua li os, kuv mus es kuv mam li maj tsuag tsuag los, es kuv yuav rawm los mus txawv yeeb thiab ces kuv mam li maj tsuag tsuag los nawb. Kuv txawm hais li no, ces kuv txawm los lawm. Ces hmo ntawd kuv los pw ib hmos hauv tsev, ces tag kis kuv txawm ho mus ntxov ntxov dua puag tim kuv daim teb nplej lawm. Ces mus ntawm kuv daim teb nplej, mus ntawm tsev mus rau tim kuv daim teb nplej ces nws yog mus ko taw xwb, ces nws yog mus peb xuab moos ko taw thiab. Thaum ntawd tej laus ruam ruam tej laus tsis txawj hais tias no yuav coj nyuj thiab nees thiab twm mus tso deb es ho yuav los ua teb kom ze vaj ze tsev. Tej laus tso nyuj tso twm tso nyuj tso nees rau hauv zej zog ces yus mus ua teb deb deb xwb. Ces no kuv thiaj li wb ib viv ncaus, kuv niam laus Pov Mim wb ib viv ncaus wb thiaj li mus tau mus pw tim teb hlais nplej. Wb mus txog tim teb hmo ntawd, hnub ntawd wb mus hlais ib hnub nplej, hmo ntawd wb pw ib hmos tag kis kaj ntug xwb, cas lawv txawm siv tuaj hu hais tias kom wb kav tsij los tsev thiab zuag tuag lawm thiab no. Ces hnub ntawd wb thiaj li hlais nplej ib hnub yuav tsaus ntuj ces wb thiaj li khiav khiav los tsev. Wb los txog tsev ces wb maub kiag pem kev ces wb los txog tsev. Ces thaum ntawd ces niag hluas ces muaj muaj hniav thiab, ces tseem ntais tau ob peb lub nyuag pob kws lig lig ntsuab tsawv coj los ci noj ntawm ntug cub. Ces kuv tus nus ces haus haus yeeb thiab, kuv tus nus ces haus haus yeeb dub thiab, ces nws txawm pw saum txaj haus yeeb. Ces wb ib viv ncaus wb noj noj pob kws ntawm ntug cub, wb tseem noj luag noj luag ntawm ntug cub no, ua li cas los nag xuj xuav, los nag tshauv me me los nag tshauv xuj xuav xwb. Ua cas wb ho, cas ho cia li txawb kiag ib yav niag tog taws qhuav qhuav los rau wb. Ces wb txawm hais tias, ub, es cas twg twg nim txawb tog taws tuaj rau wb no. Ces kuv txawm tsis tau luag, ces kuv txawm mus muab lub qhov rooj kaw. Ua cas wb nyuam qhuav los noj twb tsis tau tas wb ob lub pob kws, txawm sis txawb kiag ib yav niag quav npua qhuav qhuav tuaj rau wb ntawm ntug cub thiab. Ces wb faj tsis txog hais tias ntshe yog zuag no, ces peb yeej ua ua ke heev li. Ces kuv tus nus txawm cem saum txaj hais tias, tus twg tsis tau ntiav kom yus tuag es yus pheej yuav los thab plaub. Ib me ntsis ces kuv tus nus hlawv hmoov pias ua nws tsis tau kev khiav no. Ces kuv tus nus txawm cem li no, ces thaum ntawd los yus ruam ruam thiab, yus yeej tsis txawj xav hais tias ub no ntshe tsam yog tus ntawd no, xav tias cas nyob nws lam hais li ntawd ne no thiab xwb. Ces tag kis ces peb ua tshais noj tag ces Mim thiab Seev thiab kuv niam laus Pov Mim peb thiaj li sib yaum mus. Peb thiaj li sib yaum mus ces peb mus txog, ces thaum ntawd ces lawv yeej tshem dab qhuas tag, yeej tsis paub ua li cas li. Ces lawv yeej tshem dab qhuas tag ces yeej cia nws rau hauv tsev. Ces ua cas peb los neeg mus ua teb tag huv huv lawm, neeg mus hlais nplej thiab lub sij ntawd neeg mus ua teb yeeb tag huv li lawm, tsis muaj leej twg nyob hauv tsev li. Ces lawv mam li xeem mus raws tom tej teb los xwb, ces ib txhia los ua ntej peb, ib txhia tseem los lawv qab peb thiab. Ces peb los txog tseem pw hauv av xwb, ces cov txiv neej lawv tseem mus hiab nees thiab mus zoj nruam dua nraum zoov lawm. Ces tshuav es Zuag txiv uas Faiv Yias ntawd nrog peb nyob hauv tsev. Ces peb mus txog ces peb txawm mus nqa ib leeg ib lub tog los zaum. Ces peb quaj tag, nws twb tsis ua li cas thiab. Ua cas kuv ib tug tis nyab hu ua tis nyab Nom Suav no, nws txawm tuaj, ces nws tuaj txog ntshe nws tseem yuav tuaj quaj no, nws txawm nkaum hlo ib lub niag tog los yuav zaum no, ua cas peb tseem zaum pawg lug ntawd, ua cas tus ntxhais Zuag ntawd cia li rua muag hlo ob lub qhov muag hlaws hlo, ho nws cia li luag ntxhi rau kuv tus tis nyab Nom Suav. Ces kuv tus nus uas Zuag txiv Faiv Yias ntawd twb tsis hais lus, ces nws cia li tib yoj tes hais tias, Niam ntxawm, no xwb ces nws ces tib yoj tes kom tawm nraum zoov. Ces kuv tus tis nyab Nom Suav cia li muab ntsia ob pliag, ces kuv tus tis nyab Nom Suav cia li tawm dua nraum zoov lawm. Ces peb kuj ntshai tas zog, peb kuj ntshai tas zog li. Ntsia tus twg los tus ntsej muag yeej tuaj plaub tag, huv tib si, peb cov muag khub ntawd yeej ntshai tag nrho li. Ces ib chim ces nws yeej tsis qi muag li, nws yeej luag ntxhi xwb. Ces ib yam tias tus ntxhais ntawd mas nws yeej kheev luag tshaj plaws thiab nws lub suab mas yeej nrov tiag tiag li. Nws mus ua daim teb twg ces hnub ntawd nws mus ua daim teb twg ces cov neeg dua kev los yeej paub hais tias hnub no Zuag tuaj ua daim teb no. Peb cov ces peb suab tsis nrov thiab, peb cov ces peb yog niag neeg dub muag, peb tsis tshua luag. Nws ces nws yog ib tug neeg kheev tham kheev luag, nws yog ib tug neeg luag tau nrov nrov. Ces ua daim teb twg los sawv daws yeej paub hais tias hnub no Zuag tuaj ua daim teb ntawd no. Ces kuv tis nyab nws txawm pheej luag ntxhi li ntawd ces Zuag niam uas niam Faiv Yias ntawd thiaj li los txog ces Faiv Yias txawm hais tias, Pog thaub, koj sim ntsia koj tus ntxhais dev ko seb, dev xwb yuav yog neeg qhov twg, nws yeej tsis yog neeg li ne, dev xwb no. Ces niam Faiv Yias uas Zuag niam ntawd thiaj li los ob tawg ncuav rau lub plhu. Ces ob sab plhu ces thiaj li muab ob lub qhov muag mos tsuag tsuag rau ces nws thiaj qi muag lawm. Nws thiaj qi muag lawm ces muab nws pam tau ib hnub tseem, ces nws pib lwj ces nws lwj lwj cuag li tab sis mas xyov ua li cas lub ntsej muag los mus rau tej tes pheej txia ntshav liab vog, pheej txia ntshav liab vog li es nim no ib tug neeg tseem ciaj es pheej txia ntshav liab vog li ntawd ces nws thiaj li muab lawv tua ib tug nyuj rau thiab, ces thiaj muab nws kwv coj mus tshwm tshav. Ces peb thiaj li mus txog rau tom nws qhov chaw tshwm tshav. Ces ua cas twb lwj lwj lawm, tab sis mas cas tej ntsej muag los mus rau tej tes pheej txia ntshav zom zaws liab vog, tej ntshav tshiab tshiab li ib tug neeg tseem ciaj es nws yog raug tes raug taw, ua riam ua txuas raug tes raug taw xwb. Ces kuv thiaj li lov kiag tau ib pluaj quav ncau, kuv thiaj lov kiag tau ib pluaj quav ncau coj los mus tib ke rau ntawm lub qab qhov muag hais tias es ua cas nws twb zoo li, kuv sim ke seb puas los ntshav no. Kuv thiaj li muab pluaj quav ncau ntawd coj los ke kiag nws lub ntsej muag qhov uas ntawm kiag ntawm qab qhov muag ntawd no, daim tawv hlwm kiag ib qho ces ntws kiag ib kab ntshav loj loj li uas twg twg ib niag riam rau. Ces peb cia li tsum lawm, peb cia li tsum lawm ces ua cas ntws ntshav si li ntawd xwb. Ces thaum lawv twb yuav kwv mus ntawd, ces ua cas cia li tawm tawm fws, cia li tawm tawm fws li uas tej neeg es mus ris ib nra los txog tsev, yuav los yuav txog tsev nce toj ntawd. Ces lawv hais tias, lawv cov txiv neej hais tias lawv kwv mus txog tom ntxa, ces luag ntxhi xwb ho tib tug tawm hws lug, hws mas cav ntog dawb vog li uas tej mus ris ib nra hnyav hnyav los xwb no. Ces kuv hais tias peb zov yeej li, peb zov es hws yeej ntog dawb vog xwb no. Ces leej twg mus ua teb rau txoj kev ntawd los yeej hem, leej twg ho mus dhau txoj kev ntawd mus ris nra mus ev dej ev taws, mus ris nra txawm txoj kev ntawd los yeej hem. Mas yeej los tam sim niaj hnub ziag no los cov uas mus es nim no nrhiav nyiaj txiag mus khawb qos nphoov os, mus ua ub ua no rau txoj kev ntawd los tseem hem tib qees. Lub hli no kiag lub 10 hli xyoo 2020 no, lawv mus khawb qos nphoov txog ntawd tseem mus hem ib tug nyab Hmoob Yaj tseem los mob mob ntev kawg, coj tuaj txhab tshuaj rau tsev kho tshuaj, tsev kho mob nws kuj tsis zoo li. Kuv kuj tseem tau mus ua ib thaj neeb saib thiab nws thiaj li zoo lawm. Mas zaj dab neeg no los yog neej neeg no kuv muab tham los xaus li no, sib ntsib dua rov lwm zaus.